Чӑваш Енри аваллӑх истори управӑшӗн ҫурчӗсене юсама кӑҫал Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 22 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Программӑна Тӑвайри тата Канашри таврапӗлӳ музейӗсене кӗртнӗ. Юсав пыракан объектсене Светлана Каликова министр ҫитсе ӗҫсем епле пынипе паллашрӗ. 1986 ҫулта хута янӑ музейра ҫак тарана ҫитсе тӗплӗ юсав пулман. 5000 ытла экспонатӑн тӑван килӗ ҫӗнелессе кунта ӗҫлекенсемпе танах курма килекенсем те кӗтнӗ. Халӑх вара кунтан татӑлмасть тесен те юрать. Уйрӑмах уявсенче экскурсие кӗрсе тухмасӑр каймаҫҫӗ хӑнасем. Сӑр тата Хусан чиккисене хӳтӗлени ҫулталӑклӑхӗ пулчӗ. Вот унпа пирӗн районта ытларах питӗ нумай окоп чавнине пула питӗ нумай халӑх, 2000 ытла ҫын пулчӗ пирӗн экскурсинче. Питӗ вӑйлӑ тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ҫавна кура та, наверное, пире ҫак программӑна кӗртрӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Хальхи вӑхӑтра экспонатсем пирӗн временно хранение эпир пуҫтарса хутӑмӑр, тепле упратпӑр. Музея туса пӗтерсен каялла илсе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ дизайнпа вырнаҫтаратпӑр. Илемлӗ пулать ҫӗнӗ музейре. Дизайн проекта хатӗрленӗ, уже веҫех экспертиза витӗр тухнӑ. Пуш уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ строительсем те хӑйсене шаннине вӑхӑтра туса пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне шӑв-шав лӑпланмалла кунта. Халӗ вара объектра иртен пуҫласа каҫчен ултӑ-ҫичӗ бригада вӑй хурать. 16 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашакан проект тӑрӑх ҫурт маччипе урайне улӑштарнӑ, стенасене ҫирӗплетсе якатнӑ, пандус валли никӗс янӑ. Шалти ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Чӳречесем те ҫӗннисем пулӗҫ ҫуртра. Ҫутӑ, ӑшӑ, шыв тытӑмне те улӑштарӗҫ. Канашсемпе хула хӑнисен кӑмӑлне те таврапӗлӳ музейӗн сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни ҫӗклет, кӗрсе тухма илӗртет. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсав валли ултӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, музей тулашне йӗркене кӗртнӗ. Тӗплӗ юсава ирттернӗ строительсем каланӑ тӑрӑх, ытти чӑрмавсем те пулнӑ. Кунти ӗҫсене эпир пуҫтарӑмӑр виҫҫӗмӗш мартра. Ӗҫсем пуҫланӑ сразу договор тунӑ хыҫҫӑн. Йывӑрлӑхсем, конечно, пулчӗҫ, потому что здание ытлашши, ну, мӗнле калас, свежий мар, ҫамрӑк мар тесе каласшӑн. Тахҫанхи тӑрӑшсан пулать ӗнтӗ вӑл япала, но тӑрӑшрӑмӑр. Новый материалсем использовать тӑвса ӗнтӗ, укрепленисем тӑврӑмӑр. Халӑхра тивӗҫнӗ ырӑ ятпа пӗрлех пирӗн пата килекенсемшӗн те, музейра упранакан пурлӑх валли те хӑтлӑ майсем пулмалла, теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа юсав туса ирттернӗшӗн тем пек савӑннӑ. Канашри таврапӗлӳ музейӗнче паян 9 те тӑватҫӗре яхӑн экспонат. Экскурсие кунта ҫулталӑкне 25 пин ҫын таран ҫитсе курать. 15 пин ытларахӑшӗ ҫуллахи виҫӗ уйӑхра. Пирӗн музей вырнаҫнӑ чукун ҫул вокзалне питӗ хирӗҫ, прям ҫумӗнчех тӑрать. Ҫавӑнпа питӗ нумай халӑх пирӗн Российӑри халӑхсем ӑҫта аякка каяҫҫӗ, икшер-виҫшер сехет тепӗр чухне кӗтсе тӑмалла пулать вӗсен поездне. Вара кунта кӗреҫҫӗ, хӗлле те, ҫӗрле те тепӗр чухне шӑнкӑравлаҫҫӗ те, ҫавӑн пек ирттерме ҫук-ши тесе, ун пек те пулнӑ эпир. Кӑҫал юсава пула килекенсене йышӑнаймарӑмӑр. Анчах малашне экскурсие ҫӳрекенсем татах та йышланасса шанатпӑр, теҫҫӗ аваллӑх управҫисем. Республикӑра тӑватӑ музей укҫа илсе ҫӗнелме май пултарнӑ. Икӗ музей Янтиковӑра тата Канашра вырнаҫнӑ музейсенче ремонт ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Паянхи куна ремонт ӗҫӗсем вӗҫе тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир хамӑра валли палӑртнӑ тепӗр ҫул май килтерсе ҫак музейсене ҫӗнӗ оборудование кӗртме. Унсӑр пуҫне икӗ музей Алатырьте вырнаҫнӑ музей тата пирӗн республикӑра Куславкка районӗнче уҫӑлнӑ мемориал Сӑр тата Хусан чиккисене окопсене ҫавакансене халалланӑ мемориал пур. Унта та музей уҫӑлмалла 28 октябрьте. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен 2024 ҫул валли Раҫҫей культура министерствине республикӑри, вӑл шутра тӗрлӗ муниципалитетри музейсене юсама, кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме заявка тӑратнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.